Tamni uddesho twi rally khaimani omo kisa. Jotono no puila no media rokno ani kha kaham yapharo, norok jotono saimano sal kisa sikang BJP ni kaisa meeting o chini bubagra no bubagra tai hinwi mukhyamantri je kok samani, obono chwng belai khe kha o nangkha, kha belai khe chwng dukho mankha, karon o hani bwsa chwng juk juk 1350 bosor chini bubagra bai chwng oro sason khlai phaijakmani. Hingkhe kai tini bo khoroksa norok jotono saimano, bo agi Bangladesh o tongmani, Kumilla ni, wngkha oni phaimani, bo oro Brahmanbaria ni bo phaimani. Kintu bo tini Chief Minister wngwi mano. Kintu chini ha bubagra no bubagra tai hini hini bo kok saimaya. Bo tabuk democratic parliamentary system o Tripura haste ni khoroksa Chief Minister. Bo unparliamentary kok saimaya. Omtwi kha nangjaknai, omtwi osonman kok bo saimaya. Aboni protibado no chwng tini oro rally khaikha. Je chini Sonkhola to Baijalbari, omo 24 Ramchandra Ghat constituency. Miya horo Mukhyamantri chini bubagra bai malai phaikha, tini Maharaj saka, bo miya khoma sankha hinwi, hingkhe Maharaj khusi wngkha. Bo chwngno tini protest ta khaidi samani, hai phano chini preparation rangjak, chwng bubagrani permission nawino chwng tini oro protest rally khaikha, khwnani simi chini protest rally bondo wngnai, Maharaj saka. Khwna chini MLA tai chini MDC rok bai twi chwng bwskangni kotor chobani bagwi chwng khwna kok salainai ebong khwna chini press meet bo tongo. Ang kha khlaio, omtwi unparliamentary kok jahate kunu minister, kunu chief minister jahate bobishoto sayatwi ebong BJP ni kunu neta sayatwi chwng obono husiar rina naio. Aboni bagwino tini aswk oro hajar hajar borok phaiwi chwng tini oro protest rally khlaikha ta. Sir, bai, raja ni bwsano raja hinya hwnkhe tamo hinai? Obono chwngbo onek kisu kok sitra saimano, unparliamentary kok saimano, kintu chini bubagrani je twiphang bai Tipra Mothani joto leader, joto warriors rok chwng discipline no mani cholio, chwng jotono no borom rinani, chwng saimano. Aboni bagwino chwng unparliamentary kok bo saya, bukhuk sitra kok bo saya, bukhuk sitra slogan bo riya, ekai aboni bagwino chwng chini bubagrano, chwng bubagrano hinai. Chini nainai di chwng jokhon Amit Shah bai malai phuru, Amit Shah ji se Maharaja no chini Maharaja hin sai kok sai tongo. Hingkhe a jaga Chief Minister, nwng bono bubagra ta hinwi nai, nwng le sabo ba? Khe chwngbo sai ba kham le, nwng Bangladesh ni phainai, Bangladeshi Chief Minister ni ma khamo, chwng saya ble a kok no. Chwng bono tabuk bo sonman ni tong ble, ahe di ba? Bini against o case rok khlainani phaching. Jehetu bo miya Maharaj bai malaiwi bo khoma san paikha, dukho prokash khai phaikha, aboni bagwi Maharaj bono khoma khlaikha, hingkhe chwng tai case khlaile, tai protest rally bo chwng khwnani simi khai, tai khailiya hinwi bo bubagra tini dagiwi rikha. Tai sir, bwskang salo jodi sino omo hai khe no bukhuk sitra taisa omo hai khe bubagrani saka jodi kok sitra pepla khang khe aboni bwskangni statement bo bahai rwna Na, obo to chwng, oboni jobab to chwng kora khaino rinai, ebong oboni jobab to chwng kora khaino rinai, ebong bwskango chini je wngkha June mas ni 20 tarigo chini party ni plenary chwng suk khalaijaknai, party ni kotorma kaisa Agartala o chini conference wngwi tongo, hingkhe arono chini party jotono form wngnai, grassroot level ni simi top bottom jora chini party onek reform wngnai, hingkhe chwng bwskangni chobani digino thang tongo, chini Greater Tipraland chwng omono yakar riyakho, tamo hingkhe kai chwng nasingwi tongo bubagrani dagimung, bubagra je matro daginai chwng aphuru wngkhanai, omo simiya bubagra protita constituency elaka o July mas ni simi bo chobao nokhana ebong bo yakung bai himwi protita wngkha bo 5 kilometer, 10 kilometer khai bo himnani hinwi chwngno tini saka. Chwng kha khlaio, bini netritwe Tripura hani, Tiprasarokni manthaino twi chwng choba kotor teibo bwskang rohornai. Tei kaisa sir, miya je Bubagrani o je nuyungma o miya je Chief Minister je thangmani, thangphuru bo je kisa 9 second moto kok salangmani tongo, Bubagrano sak hamya khna si bo sak naina phai samani. Abo le bwswk jotoi kubui wngna? Abo to joto saima kha, abo ya, abo to private kok, to chwng joto saima, tobe mukhyamantri dukho prokash khai phika ebong bo Maharaj ni thani miya bo apology sankha, khoma sankha, hingke aboni bagwi Maharaj bo khusi wngkha, hingke bono nakarjak kha, hingke abo tei alada bo tamo salangkha, abo le tei saimaya, sak hamya to norok jotono saimano Bubagra sak hamya, hingke o twima o naitwi rigene sutwi himani hai kok amtwi wngkha ta. Sir, tabuk to Roman script sanlai tini bo kwbang khe rwng swrwngnai rok bujakha. Hingke abono twiwi tam nokni phaisingtwi tam rok naharmung rok tongno? Roman script to bongni bwsabo jara tini birodita khainai, Roman script ni birodita khainai. Bongni bwsabo kintu Roman script baino swio. Tini mobile o text message khaikhe borok bo Roman script baino khaio. Borok English medium o tang bong bwsa bwtwino pori rikha. Ha? Tini tangwi borok Roman script bai tini Chief Minister bo tini bini statement tini Ingraji okhor bini swina ble. Ingraji tini bo je ko notice rimani, bini office order rimani jotono to nini English baino ri ble. Hingke official jotono Roman script se choli tongo. Nwng Kokborok Roman script bai swikele tamni osubida tongba? Roman script ni kaisa subida, computer compose khaima, chwng mobile o text khaima, chini jotono subida wngo. Aro le tam kebengmung tongba? Chwng Bangla bai ta swidi, Roman script bai swidi bongno hinya ble, khe chini kokno chwng tamwi switok, tam bai khe swikhe cha, bisi switogwi man, subida wng, obono twi se chwng san ble, khe chini borok rok bo Roman script bai no achai phuru ni simi, cherai phuru ni simi, pori phuru ni simi, sini phaimani bagwi no chwng Roman script tini sanwi tongo. Hingke aro le borok kha nangnai tam tongba? Chwng to Bangla bai ta swidi, Roman script bai swidi hinya ble. Chief Minister nije se bo Ingraji bai swi ble, bini order Ingraji bai ri ble. O je Ingraji script abo khe Roman script ya diba, abo khe Ingraji script ya diba? Khe tang bong bwsa bwtwino tang English medium o tini pori ri bai khe borok. Borok Bangla medium pori ridi. Hingke chini borok rok bo Roman script bai no achai phuru ni simi, cherai phuru ni simi, pori phuru ni simi, sini phaimani bagwi no chwng Roman script tini sanwi tongo. Hingke aro le borok kha nangnai tam tongba? Chwng to Bangla bai ta swidi, Roman script bai swidi hinya ble. Chief Minister nije se bo Ingraji bai swi ble, bini order Ingraji bai ri ble. O je Ingraji script abo khe Roman script ya diba, abo khe Ingraji script ya diba? Khe tang bong bwsa bwtwino tang English medium o tini pori ri bai khe borok. Borok Bangla medium pori ridi. Sutrang omo wngkha tamo sanai ekta chini Kokborok bwskango agugwi thangthun, chini Kokborok development wngthun, omo kaisa jonogosti naiya, aboni bagwi borok birodita rajnoitik support khai tong ta. Sir, phiya abono twi je rwng swrwng tongnai tini bujakha, hingke borokno IGM hospital rogo twlangjakha. Phiya aro borti se narwkliya, hingke obo bobo hai ain rok nwng tamo sanmo chwng obo? Omo to je kuno osusto thangkhe ta hospital o borti manna rwngnai, obo to niyom. Kintu oro to doitto sason choliya, oro to democratic parliamentary system no maniwi no to tini oro kaisa sorkar tongo. Hingke oro je kuno hospital o thangkhai bo jesa phano wngthun, dakait phano wngthun, sikok phano wngthun, bono hospital o injured thangkha khe bono admission khaina nango. Kintu obo khub dukhojonok, jodi amtwi wngwi tongkha hingkhe khai, TSF ni jara injured rokno admission khaiya hingkhe khai, obo khub dukhojonok, ang omono selengo, ebong amtwi wngnani kokya, obono naiwi Chief Minister ekjon doctor, khe bo nije bo naithun, o bepar tang amtwi wngkha. Hambai sir.